à vélo sur le périphérique toulousain. Mais non. Il y a vraiment des cas. L'échec je vis, je fais 10 terres avec le 10. Négro c'est minimum 50-50 si tu veux que j'accepte le bis. Je prends la prod, je lui coupe les bœufs. Je continue jusqu'à ce qu'il s'arrache tous les